Take Off! Lescht Woch bei Take Off, der Science Challenge Show. Team Rout bleift weiderhin ongeschloen. Seeing is believing. Richteg! Am zweeten Challenge wor et e ganz knappt Kapp-u-Kapp-Rennen tëscht Team Giel an Team Mof. 5 fucking. Thema vun der Episod, d'Biologie, huet déi zwee Duellisten déi lescht Nerve kascht. Ma um Enn huet de Mathieu missen d'Emissioun ganz iwwerraschend verloossen. Richteg! Take Off ass nun emol à ce stade e Balanceakt tëscht Team Spirit a Glanzleeschtungen an der Eenzelperformance. Wiem dat wuel haut am beschte geléngt? Take Off geet a seng sechste Ronn. 8 Kandidate sinn nach iwwreg. Dir kämpft also weider ëm den Titel bei der éischter Science Challenge Show an déi 10.000 Euro Präisgeld. Dir hutt also dat selwecht Zil an dir sidd och ee wéi deen anere begeeschtert dovunner, wann et drëm geet, bei enger komplizéierter Aufgab eng Léisung ze fannen. An awer sidd der och ganz verschidden, dir hutt verschidden Originnen a schwätzt verschidde Sproochen. A genau dorëms geet et an dëser Episod, ëm d'Sproochen. Méi genee ëm d'Codéierung vun der Sprooch, dat heescht d'Kryptographie. Oh oh really? So like huh? Ech weess net wat ech dozou soll halen. Ech mengen et ass besser wéi Musek. An dir hutt elo hannert iech en total konterbossege Message stoen. An et ass un Iech, deen ze dechiffréieren. An deem Message ass eng Fro gestallt, an déi éischt Ekipp, déi d'Äntwert op dës Fro huet, dréckt de Buzzer. Verléieren déi Giel oder déi Mof haut nees e Member? Kommen déi Rout erëm laanscht den Duell? A puer Minutte wësse mer et. Vill Gléck alleguer an 3, 2, 1, Take Off! Okay. You, no, go, to, go to the board, go to the board, go to the board with Alex. Also ech an d'Lali, mir sinn direkt op d'Tafel kucke gaang. Vläicht iergendswéi kéint do iergendeppes direkt entzifferen, ouni dat Blat ze benotzen, mee mir hunn do guer näischt fonnt. This is I think about the English language. Okay. Ja, ma dat ass net do, well kuck, J, J, Ja, no, J ass wir schon, müssen J ass schon no- dräimol do. No, ech no, hunn no, dat but scho this is not. J means something different. This is Ja, about ja. the real language, Ja. how often it's used in English. I found, I found M 49 times. Okay, Oh, but can it's we written write here it? though. No, that's uh, Ah, in müssen wir. general. E is very present in English language. So the letter that's mo most present here is probably E. Dat eenzegt wat ech gesinn, ech gesinn déi 208 Buschtawen do, ech wëll awer nach Hoffnung hunn an dat hëlleft mir awer, wann ech dem Jamie soen, mir kréien dat hin, mir maachen dat, mir packen et. Zum Beispill wann hei elo D mega oft virkënnt, dann ass D zum Beispill en A. Team Giel a Mof sinn dës Kéier enorm ënner Drock. Nëmmen nach zu zwee an der Ekipp, dat bedeit nämlech, datt béid Kandidaten automatesch an den Duell geschéckt ginn, wa se keng vun den zwou éischten Challengë packen. Mee manner Käpp an enger Ekipp muss net onbedéngt en Nodeel sinn. Déi Rout sinn nach zu 4. Ass dat e Virdeel? Ech mengen, si si gutt genuch organiséiert, fir datt se et zu hirem Virdeel notzen. Mee dat ass awer net evident. What are you counting? L's? L. I'm counting O. Oh, okay. I'm count. I'm count G. Okay. D'Kryptographie huet eng immens laang Geschicht an ass och haut nach ëmmer wichteg an der Wëssenschaft. Ech weisen iech mol wat ech domat mengen. D'Kryptographie ass d'Wëssenschaft déi sech mat der Verschlësselung vu Messagë beschäftegt. An hei hu mer esou ee kryptographeschen Text. Als Hëllefsmëttel hu mer een Tableau mat den Heefegkeete vun de Buschtawen sou wéi se an der englescher Sprooch virkommen. Hei gesi mer, dass den Espace mat enger Heefegkeet vu 17,2 Prozent virkënnt. Wa mer elo an eisem Text kucken an zielen, da gesi mer, dass den M ongeféier déi selwecht Heefegkeet huet. Den M an eisem Text ass also en Espace. Dat selwecht kënne mer elo mam zweet an drëttheefegste Buschtaf maachen. Ab dann gëtt dës Method leider e bësse méi ongenau an dann hunn eis Kandidate besser d'Wierder ze erroden. Mir huelen einfach mol eng Rei an da kucke mer aus där. Jo, well wa mer do dra. D'Chiara huet Team Move direkt op déi richteg Pist geleet. Si huet richteg iwwerluecht an si ware gutt ënnerwee. An du koum et leider op déi Idee, fir net de ganzen Text ëmmer ze kucken, mee pro Zeil. Mir haten den Text extra esou laang gemaach, datt d'Prozenter an deem Text deenen, dee vum Text, wou se virginn hunn, iwwertenee stëmmen, ongeféier. A wann s de dat elo pro Zeil kucks, dann ass dat, dat stëmmt dat guer net méi iwwerteneen. Rechens du de Prozentsaz? Ech mengen, déi Giel, si ziele fir d'éischt alles duerch. Méi schlau wier et direkt, wa se ee richtege Buschtaf hunn, deen ze ersetzen, well heiansdo kann een da schonn e puer Wierder och erroden. Also ech sinn iwwerzeegt, M ass Space, gell? An am Fong gi ech och soe Cars. Mee T. Wéi d'Lucie eis heiansdo ugekuckt huet an de Joseph, dat war esou, Wäerte mer verléieren, wäerte mer net. Team Move, déi hunn den Espace scho fonnt. Dat ass mega gutt, dat hëlleft, well dann huet een d'Längt vun de Wierder. The highest percentage is M and that's maybe space. So every M has to be replaced with a space. Mengs du mir hunn en Denkfeeler? Hu mer e Buschtaf, en T oder. Ech hu bemierkt, dass ech e grousse Problem hunn, ze rational ze sinn. Ok, ech wollt d'Blat liesen, mat der Method um Blat. Mee hatt war, Wow, K ass e, M ass Space, versteet der? Ech war, Ok, dann ass et ebe sou. When we have zero letters, so is that 0% or do we not take that into account? Jo, do ass esou wéineg dran, dat een net, do brauche mer et net. Okay. Team Rout, sou vill matenee geschwat an sou hei do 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 an ech war sou oh oh hunn si sinn si elo scho mega close a mir haten 3 Buschtawen do stoen. M ass zimlech oft hei dranner. Esou wéi Jam, dat ass sou zum Beispill sou the. Wéi soll Jam the sinn? Wann een zum Beispill e Wuert huet mat 3 Buschtawen, T, E, da muss een erausfannen, datt dat den engleschen the ass. What the fuck? Ech kommen net derhannert, gell? The final answer is a number. Ja, Oh. Zuel. What is blah blah times blah blah? I thought it would be that. Really? Ja. Vun nach am Well kuck hei, kuck hei, so mar, hei ass to, do nach at. Ech sinn den Alex, 21 Joer al, wunnen zu Iechternach a ginn nach zu Iechternach am Lycée. Also déi Persounen, déi mir wichteg sinn, dat si meng Geschwëster. Déi sinn ëmmer all Dag doheem. Mir mir laachen ëmmer zesummen, mir mir kachen och ëmmer zesummen. An jo, d'Kolleegen dierf ech och net vergiessen, mat deene ginn ech ëmmer eraus. Mir sinn ëmmer, wann eppes ass, dann gëtt ëmmer mat hinne geschwat. A menger Fräizäit sinn ech gäre mat Kolleegen, mee also mee wat meng Passioun ass, ass Fussball spillen. Mäi Liewensmotto wier Do it, well et si Saachen, déi traut ee sech net am éischte Moment. Hunn ëmmer esou Gedanken, oh kéint do eppes schif goen, mee soubal een heiansdo dran ass, da mécht een et bis zum Schluss. Zum Beispill beim Do It, also ech hu mech einfach ugemellt mat engem Kolleg an jo, do sinn ech esou wäit komm, dat ech och an der richteger Show sinn. Also wat ech mer erwaarden ass, dat ech natierlech wäit kommen, esou vill wéi méiglech an der Show bleiwen an esou vill wéi méiglech Challenges do och gewanne mat der mat der Equipe, dat ech och am Schluss dat och gewannen. Also ech mengen ech géif mer e puer Kollegen huelen an eng Vakanz maachen an mol kucken, also halt e bësse reesen, e bësse kucke wat wat op der Welt esou lass ass an jo och e bësse spueren fir dann e bëssen an Zukunft eppes eppes ze hunn. Weess de wat mega komesch ass? De K ass déck oft zesummen, mee am Engleschen ass de K net oft zesummen. Also wat ech virdrunner geduecht hunn ass, dass der iergendwees alleguerte gemëscht wären, mee ech hunn net geduecht, dass zum Beispill do stoung zweemol K, dass dat dann Vläicht zweemol T war. Ech hu mech op den Dësch gesat an ech hu mir geduecht, dat kann net sinn. Sou, ech hunn net verstanen, wat falsch war. Also do, ech hunn wierklech un eiser Approche gezweifelt, dass mer, ech weess net wat mer, an ech war sou, wisou ergëtt dat kee Sënn? An ech war wierklech frustréiert, ech war un ënnerlech war ech scho sou, okay, net opginn, net opginn, net opginn. Nee mee Karim, kuck, hei hues hei zu 4 an hues hei eent. Wat soll ech der soen, weess de, dat ergëtt kee Sënn. Da muss ech kucken fir eng ongeféier Moyenne, well an enger Zeil muss jo déi selwecht Okay, Buschtawe ja. sinn. Da musse mer dat heien domadder rechnen an da kënne mer erausfannen, wéi vill mol den A heiranner ass, wéi vill mol den Ë doranner ass. Wéi, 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 wéi? Ja, ech verstinn et och net. Ech versti selwer net, wat ech soen. Guys, we made a mistake. What? Every Q is an L. Every Q, oh, we didn't, we didn't do the Qs yet. There's, there's no mistake, we didn't do the Qs yet. Wa mer dat heie wëssen, dass den A esou vill mol, da musse mir kucken, wéi vill dat doen ëmgerechent wier an esou een Text. Weess de, an da kënne mer erausfannen, den A ass on sech een anere Buschtaf, den A ass an, an, an sech den K. Weess de? Den, Komm, mir man dat. Ja, Komm, genau. allez, allez. Wou mer do réischt rausfonnt hunn, dass mer an sech déi Buschtawen, déi wou do stoungen, einfach duerch eng anerer ersetzen, weess de. Iergendwann eng Kéier ass et do richteg schnell gaangen an jo, do ware mer och wierklech schonn op enger richteg gudder Pist. Während der Challenge war ech ëmmer deen, deen un der Tafel d'Buschtawen halt opgeschriwwen huet, well ech sinn éischter deen net esou Kreativen, wou d'Wierder iergendwéi sou zesumme ka bastelen. Ech mengen déi rout déi hunn puer Buschtawe ganz falsch, also esou wéi ech dat gesinn mécht dat nach guer kee Sënn wat do steet, dat heescht kann och bei hinnen nach laang daueren. And in reality it's J. The problem is that we rushed, we made too many mistakes, no we can't fix it now. But the problem is it's okay, we just need to go back one letter. If everything slips up we just start over. Can we please just start Should over? we then start over? We should start over. You slip the letter and I'll start over and we'll see if we'll have my If it method works. just in case. Just in case, yeah. Uh, I joined the girls so we could find another method because uh, we didn't know we had counted it wrong. So I just thought the method wasn't working. Mee K ass E, well am Englesche kënnen nëmmen E'en zweemol hannertenee sinn, soss kann näischt zweemol hannertenee sinn, dat ass d'Problem. Ah jo, mir kënnen keen, Ja, keng zwee Space dat ass hannertenee E. man. L ass H, L ass H. Hei steet the. Op eemol fält mer an, oh mäi Gott, do steet the. Also dann war ech sou, okay, déi, also ware mer sou, okay, déi Buschtawen, also dann hu mer den T, den H an den E, dat hu mer. Am Team Move schéngt d'Chiara grad alles eleng ze rocken an de Karim deen ass bësse blockéiert. Hei steet three. Man, you're a genius. Ah Gott. I got a feeling, ooh, Dass, dass de that tonight's depressiv gonna be a good night. Meng Aen déi brenne richteg, ne, sou wann s de dorobber fixéiert bass an du kucks nëmmen déi Buschtawen an du kucks sou an enger Rei, dat ass richteg sou ustreng, richteg ustrengend fir d'Aen, dat hält ech och nach net sou wierklech op. You mixed it up, every B is a K, not KB, every B is a K, that's how it works, there we go. Ur, earth, earth. Ech mengen ech rushen. Dat hat op eemol, se hat gekuckt an dunn ass et esou e bësse wéi am Matrix, mengen ech, bei viru sengen Aen esou komm, esou, dat si jo Wierder. Ech hu mer dat esou virgestallt bei him. Mir hunn déi Tafel ugekuckt an du méchs nees Klick an dann huet ee vun iech, ah oh mäi Gott, dat ass dat Wuert an dann has de nees nei Buschtawe konns de afëllen an esou an da si mir nees zréckgaangen. Mir Also den wëssen, dass M, den bis M, lang mir den wëssen, M. dass den M das den heefegsten ass. Gutt, hu Mir mer sinn eppes. mir hunn mir hunn nach net opginn. Das Also ist mir si Space. gutt, also mir Okay. fanne mir sinn, mir wëlle A just eis weis. Zäit huelen. War direkt uewen, What nach can you alles read? eriwwer. Can you read this? Jo, duerno wann s du nëmmen uewe kucks. No, but it, it'd be easier for you erase everything. Mir waren op der richteg Spuer, mee dono hu mer gemierkt, dass mir falsch gezielt haten, well mir waren an esou in rush, esou in hurry. Vläicht puer Saachen hat ech scho vu wäitem gesinn, dat klappt net an war esou dat geet net, mee dann hu Leit weider gemaach an ass jo mee mee okay, at least mir hunn ausprobéiert. Problem is that we did the big error that we assumed that for instance that one letter, two letters are one letter, therefore we skipped two letters. Krass, déi Rout déi hunn e Restart gemat. Si haten ze vill Buschtawen an der Tafel, si kruten näischt méi gelies an si sinn elo zu ze vill an si hunn ze vill Meenungen. Dat heescht, dat spillt hinnen elo entgéint. Dat bleift nach spannend. I wär P, Sphär, Atmosphär, oh. Dann A, O, A, Atmosphärik an dann ass et. Is three, okay, three. Okay, easy. Three. Ech wëll och laachen. Yeah, every T is an A and every A is an T. D'Kandidate spille lo schonn eng Stonn an eng Véierel. Déi Mof, déi sinn ganz no drun an déi Rout, déi hunn enker vu vir ugefaangen. Also vill méi spannend geet bal net. Ma och wann den Text ufänkt Sënn ze maachen, wëll et nach näischt heeschen, well de Saz nëmmen dechiffréiere geet net duer. Dann gesinn se, dass et am Fong sou eppes wéi eng Sachaufgab ass an der Mathé an da mussen se och nach rechnen an dat ënnert dem Stress muss een och mol nach fäerdeg kréien. Oh, do, do ass d'Fro. Kuck, how? In Earth atmosphere, the speed of sound is about 300 meters per second. A spacecraft circulate on the planet Earth on a stationary on a stationary stationary orbit needs to have a velocity of approximately 3 kilometers per second. How many Wéi vill Mol méi schnell ass d'Rakéit par rapport zum Sound? 300 meters, hä 100 mol méi séier? Nee, nee, well dat ass 10 mol méi séier, 10 mol méi séier. Hä is about 300 meters. De Karim hien huet einfach sou, jo hei do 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 an dann war hien sou, okay, dat ass 10. An ech kucken hien an ech war sou, hä? Dat ass 100. Mol 10, nee, nee, nee. Dat Gefill vun du hues d'Äntwert an de Buzzer ze drécken, dat ass esou gäil. Gott, wéi hunn si dat gemaach? 3 Kilometer sinn 3000 Meter. 300 mol 10 gëtt 3000. Ok, I trust you. Chiara, bass der sécher? Bass der sécher? Ech, Yeah! Yeah! An dat ass e bësse frech vu mir, datt ech awer direkt de Buzzert hunn. Déi wäerten et elo packen. Ah dach, si hunn et. Si hunn et. Wann ech glift, Äntwert. Eng haart Noss. Ob mer se geknackt hunn, gesi mer elo. Ech drécken net. Ech wëll net drécken. Dat ass richteg! Dir kënnt iech freeën! Karim, du bass en Held! Wéi kriss du dat esou séier gerechent? Hunn ech mer einfach nëmme geduecht an ech konnt et guer net gleewen. D'Clara wollt am Ufank net, dass ech drécken. Gutt, dass ech gedréckt hunn. Team Moof huet sech an déi nächste Ronn gerett, well dir déi kniwweleg Aufgab do geléist hutt. An esou ass dat jo och an der Wëssenschaft. Am Ufank vum Prozess, do steet ee virun engem risege Bierg voller Froen. A wann een d'Aufgab da geléist huet, ass een uewen ukomm an dann ass alles kloer. Déi éischt verluer, da musse mer déi zweet gewannen. Dat heescht, also mir gi rëm mat héijem Spirit rëm an déi zweet an probéieren do rëm ofzeliwweren. Beim nächsten Challenge, Lucie, mengen ech, maacht der d'Kandidaten awer nach enker bësse méi duercherneen. Ko ko na kaiada parakoi bukada rua. Dat steet op eiser Akafslëscht an dat sollt dir eis bréngen. A wann der elo guer keng Anung hutt, wat ech gesot hunn, dann ass dat normal, well dat war Abadi, eng Sprooch, déi am Papua-Neuguinea geschwat gëtt an déi haut nëmme méi vu ronn 3.000 Mënsche verstane gëtt. Dir kënnt awer mat Hëllef vu beschrëften Objeten, déi hannert iech op ärem Dësch leien, genuch iwwer déi Sprooch elo rausfannen, fir eis dat Richtegt ze bréngen. Vill Gléck! 3, 2, 1, Take off! Alright man, let's see what we got. Ga, ga, da, ga, what the fuck man? Do leie mol fir d'éischt eemol Bicher mat engem mëllen Deckel an eemol Bicher mat engem haarden Deckel. Da leie meng ech 6 Banannen do an dann eemol 3 Messeren an eemol zwee Messeren. Du kanns Erausfannen, wat mir op der Akafslëscht do stoen hunn, just andeems de all déi Stapele kucks, kucks, wat hu se gemeinsam, wéi eng Wierder hu se gemeinsam, a sou kënns de op dat richtegt Resultat, obwuel s de déi Sprooch nach ni héieren hues. Wann dat heiten eng Sprooch ass, déi amgaangen ass extinct ze goen, dat heescht, dat ass warscheinlech eng Sprooch, déi entweder net sou modern Uwendungen huet, dat ass warscheinlech logesch a praktesch ass. Vani ass eng hallef Komm mol Vani. Kokodo Kakayada Bukada Karakoi. Kaka Kak. Where is Kayana? Kayana. Kay that's Kay no that's Kayada. We need Kayana. Mir hunn zwee verschidden Objekter, déi näischt mateneen ze dinn hunn, mee dann eemol zweemol dat selwecht Wuert an dann hu mer eng Quantitéit do. Dann ass esou ok, kann nëmmen Zuele sinn. Abukada ass Buch. Bukada Rua. Bukada Rua. Vläicht Rua. Rua, Rua, dat ass zwee, zwee Bicher. Mir hunn relativ séier erausfonnt, wat Buch heescht an wat Messer heescht. Hei, oh, dat ass den Deckel, dat ass den Deckel. Ech ziele mol einfach eng Banann, well ech mengen, dass se se geschielen. Villäicht Wani, well do stoung Karawani. A mir geduecht, Karawani, dass dat Deckel bedeit. An dann hu mer einfach geduecht, Wani ouni Deckel. Si probéieren an jo, vläit klappt et jo. An éierlech gesot, déi Wierder, déi kënnen alles bedeiten. Dofir, jo, firwat net och eng Banann schielen? Ech war nach ni esou verwirrt, gell, ech si ganz éierlech. Sécher, Peira ass sécher esou per an da Koi ass 3 an Roi ass zwee an du mengs Bukada Roi zwee Bicher. Papua Neuguinea, wou läit dat iwwerhaapt? D'Lucie hëlt iech mat op eng Rees dohin. Abadi oder Kabadi ass also eng Sprooch, déi gëtt just nach an dëser klenger Regioun hei geschwat. An et kléngt esou. Jo, dat kléngt net nëmme ganz anescht, mee et ass och anescht opgebaut. An awer ass eng gewëss Logik dohannert. Kucke mer eis dat heite Beispill un. D'Kandidate musse erausfannen, datt d'Reihenfolg vun de Wierder ganz anescht ass, wéi mir se kennen. Iwwersat gëtt dat heiten nämlech, Messeren, rout, 3. Eng zweet Schwieregkeet ass dann nach rauszefannen, dass d'Endunge vun de Wierder eppes un d'Unzuel vun den Objete seet. Wa mer da hannen hunn, dann gëtt dat un, dass et d'Mehrzahl ass. A wann na hanne steet, dann ass et d'Einzahl. An eng drëtt Schwieregkeet ass dann nach, den Zuelesystem ze knacken. Et gëtt nämlech kee Wuert fir 6, mee si soen einfach duebel 3, also Karakoi. A fir 8 soen se duebel 4, also Karavani. Abadi ass also ee gutt Beispill dofir, dass Sprooch a Logik guer net esou wäit ausenee leien. Bass der sécher, dass meng Theorie richteg ass mam Buch? Jo, komm mir drécke lo, wann ech et einfach eng Ech Kéier. vertrauen der. Huet Team Giel elo schonn den Akafkuerf richteg zesummegesat a bréngt et domat fäerdeg, déi bis ewell ongeschloen Ekipp vun deene Rouden an den Duell ze schécken? Ech hu mer gesot, wann si et elo scho kruten, bravo, an et ass gutt, Rout geet endlech an Duell, kënne mer gesinn, wat elo geschitt mat eis Ekipp. I may be sort of the weakest in the team and I'm not confident that I could beat any of them in a duel. Déi ass ausernee. Déi ass ausernee. Ech hu mer geduecht, dass dat falsch wier, well ech wollt am Fong nach iwwerleeën, mee den Jamie wollt scho buzzeren. Ass falsch. Du wosst, dass et falsch wier, mee du wosst awer net ganz genau wat. An dann war et natierlech och ëmmer schwéier ze soen, wat déi aner Ekippen haten. No wait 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 no four look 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 kara koi we have kara and koi koi is three and here we have six so we need we need we need four bananas we need four bananas yeah yeah oh, yeah, here, just not oh, yeah, true. so two so two two two, two. yeah two is right guys can we focus on the middle word that's the one yeah, we need one knife kara and Anna is one because look here we have Dina and it's one t-shirt so we just need one knife Stopp Dat ass falsch. Déi Rout hate virdru 4 Banannen an hirem Eemer, dunn hu se se erëm erausgeholl. Mee ech mengen, si sinn awer wierklech op engem gudde Wee. Ka sinn, datt se et geschwënn erausfonnt hunn. Mir wëssen Banannen, mee lo wéi? Dat ass dat do d'Fro. You figure out here that kara is 4 because 4 plus 3 makes 7 and here it's karavani which means 4 plus 2. My name is Paulina, I'm 15 years old and I do IB at Athénée de Luxembourg. Originally, I come from Ukraine, Kiev, but I moved to Luxembourg 6 years ago. My mom got a really nice job and she moved our whole family here. Coming to Luxembourg was a bit challenging because I did not speak English at the time, but I learned it very quickly at my school. I'm very passionate about biology and anatomy, um, as well as physical activity. I love to run, do badminton and go to the gym. I got into badminton uh, because my friend took me to a class and I've been going for the past four years. It's been great and for the last two years I've started competitions, which was a fail at first because uh, it was really tough players and I didn't know how to react, but I've gotten better at it. I often study science just for fun because um, I like to learn about anatomy and I would guess that would come into more the biology department. I want to go into the medical field, so go to medical school and then have my own dental practice. Medicine has sort of always been something that I found really interesting ever since I was young and something that I've been passionate about and dentistry just seems like the right fit for the moment. Ok, Kayana ass dat eenzegt wou ech keng Idea hunn wat dat kéint sinn. Kayana, Kayana, Kayana. Well do steet Kayada an dat ass net Kay, et heescht net fir näischt Kayana. Kay, et ass vläicht wéi am Italieeneschen d'Mehrzahl. Stopp, Mof huet gebuzzert. Ass falsch. Bei deene Roude souwéi bei deene Mofe waren se wierklech sou knapp virdrun a mir hunn se erëm zréckgeschéckt. A mir wëssen net, kommen se elo mat eppes nach méi Falschem zréck oder kommen se elo mat der richteger Äntwert zréck? Falsch. Soe mer Schwan. Balik. Stopp! Deen ee geet akafen, deen aner kacht doheem. Ech hunn esou gehofft, dass déi Giel et richteg hätten. Komm mir maachen et dës gar net ze spannend, et ass falsch. So what is it's like a pair of tree. De Problem ass dee Vani do, deen nervt. Mat Roden huet een do keng Chance. Do ginn et esou vill verschidden Kombinatiounen déi een huet, do giffs de nimools fäerdeg ginn. En interessante Phänomen, dee warscheinlech typesch fir Lëtzebuergesch ass, Si versichen an deene Wierder, déi se gesinn, Similaritéiten ze fanne mat iergendengem vun de Sproochen, déi se kënne schwätzen. Mee esou Papua-Neuguineesch, dat ass esou wäit ewech, dat heescht, dat bréngt se hei net weider. Do sinn jo zwou rout Messeren, do steet Paira Rua, Rua is like every every language almost has R in red, Lëtzebuergesch rout, English red, en français rouge, rojo in Spanish, so I was I was so convinced it was a red book. Here we have multiple T-shirts and it's Cedi-da. Here we have one T-shirt, it's Cedi-na. So I know, so that means we need one knife. I think Roi is red. We have a, a red pair, so maybe one book would be Bukana. Maybe. Yeah, so let's just try two books and this is the most yeah. red we have. So yeah, this, there's no other red air book. I really think it's two, not red. Because the, therefore Cedilla Paracoy would be red. Well sonst wann et rout ass, da missten och déi 3 T-Shirten och hannen am Wuert rout hunn, mee et huet do gefeelt. Because no one, nothing else is here in two apart I'm, the I'm take knives. the, I'm take the reddest just in case. Yeah. Okay. And put four bananas. Okay. And one knife. Red And knife. one knife. Esou wéi et hei läit, kéinte mer eis 4 Banannen mat engem Messer schneiden an dono zwee Bicher liesen. Dat ass richteg! Victoire fir déi Rout, dat war den Horrorzenario fir Team Giel, well si wëssen elo mat Sécherheet, datt se allen zwee an den Duell mussen. Wéi geet dat dann muer? Ech weess net, wann muer eng Challenge ass wou hatt net versteet, ech net versteet, kann een sech mol net mat iergendengem beschwätzen. Ech hat mer am Ufank net virgestallt, dass et eng Ekipp géif ginn, déi géifen alleng sinn an eng, déi géif voll sinn. Den Jamie ass natierlech e mega gudde Kandidat, mee ech hunn och iergendwou Potenzial an ech huelen einfach dat, wat ech kann an ech probéieren einfach net ze panikéieren, falls ech net direkt weess. It's it's always sad to see a friend go, so now yellow they're gonna one's gonna be alone tomorrow and that does like stop your heart for a second even though they're not your team so I'm just wishing the best of luck to both for the duel. D'Tabea an den Jamie aus Team Giel. Fir ee vun iech wäert d'Aventure Take Off elo gläich eriwwer sinn. Dat hei ass also hire leschten Joker. Wat sinn déi komesch Symboler, déi do hänken? Eppes kann ech iech verroden, Viru puer Joer hätt nach keen dëst Rätsel kënne léisen. Déi Zeechen, déi verroden iech eng Aktioun, déi der maache musst, a wann der se richteg ausféiert, dann hutt der gewonn. Jamie kréit schon gläich Umarmung. Komm. Dat packs de. Ja, mir packen et, komm. Du packs dat. Ja, du och. Vill Gléck fir et erauszefannen. 3, 2, 1, Take Off! Startschoss vun dësem Duell fir den Jamie, dee schonn fir d'drëtt an dës Situatioun geroden ass. Fir d'Tabea ass et allerdéngs eng Première. A fir dësen Challenge ze léisen, leien verschidde Blieder op hiren Dëscher, woubäi nëmmen eent se weiderbréngt, nämlech dat mat der Tastatur. D'Tabea direkt weess hatt ëm wat et geet an ass schonn direkt am gaange mam Keyboard richteg. Huet mol net déi aner Saache probéiert. Eis Idee ass et, datt se déi Zeechen, déi mir do gemat hunn, esou erkennen, wéi wann een eng SMS schreift op sengem Handy. Do gi verschidde Leit, déi hiewen hire Fanger net op fir ze tippen, mee déi swipen esou. Dat ass esou eng Technik, fir e bësse méi séier ze schreiwen. Ech hunn direkt op d'Stärekaart gekuckt an ech hu geduecht, iergend ee Muster an. 't ass schonn eng Stressituatioun, well et ass mäin eegent Duell. Ech sinn op mech alleng gestallt. Ech muss einfach elo meng Gedanken huelen an einfach dat maachen, wat mäi Gut Feeling oder wat mäi Kapp mer seet. De Joseph huet jo virdrunner gesot gehat, dass et eppes Neies wier, wat ee lo réischt nei ka maachen. An ech war direkt esou, dat huet eppes mat der Tastatur ze dinn. Ah. Wa mer sou ginn. A séier anescht. Do war nämlech, mengen ech, de grousse Wagen drop an dowéinster sinn ech och direkt mam Kart gefuer. Boah, ech si grad lost. Jamie, du mëss mech geckeg. Éischte Fail fir den Jamie, deen nach net ganz verstanen huet, ëm wat et hei geet. E gräift ëmmerhin zur Tastatur, mee hält se einfach falsch. Hal op mech auszelaachen hei. W E L U Y. Ech schreiwen d'Buschtawen einfach op an dann zum Schluss kucken ech dann wat dobäi rauskënnt. E H T D R A O. Stäresymbol, Stäresymbol. Ech konnt et net gleewen, en huet eis bestëmmt während 5 Minutten face Kamera de Keyboard gewisen an hien op déi aner Säit gesinn an do war iergend e Stärenhimmel, wat guer näischt war oder iergendwéi Punkten an hien huet gesicht a gesicht a gesicht an mir hunn déi ganzen Zäit de Keyboard gesinn, mee hien huet vergiess d'Blat ëmzedréinen. Jo moin. Ja lol. Wat? Ja lol. Ech hunn och elo eréischt. Dat huet jo e risen Avantage. Ech gesinn op eemol hatt mat enger Käert. Ech war sou, hä, wou ass dee? Du kritt d'Tabea den Jamie do geschloen an deem doten Duell, wat ech éierlech gesot net geduecht hat. C A Ta Ta K T Dat éischt wat ech op mengem Ziedel stoen hunn ass Take ëmgekéiert. An ech mir ech ech hunn einfach d'Wierder also einfach ëmgedréint an dann war direkt Take an dann war huet natierlech Klick gemaach an da war ech esou okay Take one. Le le Gott ech kann dat net. 't huet bei verschiddene Wierder rausfonnt, bei verschiddenen net. 't huet Keyboard am Fong do stoen, just spigelverkéiert. Firwat et elo net drops kënnt, datt et muss ëmdréinen, ech verstinn et net. Take one Lowy card gëtt kee Sënn and the two two oh two oh Gott Mann. We have a red, a green one, a yellow one and a black one. What is a Lowy card? Ech mengen beim Jamie huet et elo Klick gemaach. Elo kann et ganz ganz séier goen. D'Tabea wurschtelt nach ëmmer. Den Jamie, hie fänkt un ze rennen, well hie weess och, d'Tabea ass méi wäit. Ka elo och fir hien nach alles dra sinn. Och dës Kéier mussen d'Kandidaten eppes ausféieren, soubal se de Message decodéiert hunn. An den Jamie fänkt un dem Tabea säi Virsprong opzehuelen, e richtegt Kapp-u-Kapp-Rennen. Ech hat Lowey an do stoung Card an ech war esou ok, dat eenzegt wat logesch ass ass Yellow. Ech huelen d'Kaarten, ech lafen dohinner an ech weisen se. Ech hoffen dass dat. Ah fuck, wat muss ech man? Also do steet take one yellow card and keyboard card. Wat muss de domat man? I don't know. Wat muss de domat man? Du muss soen wat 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 s de elo wollts. Kann ech erëm zeréck goen? Nee? Muss ech Du eppes weess et domat net. man? Do steet take one, dierf ech eng Kéier kucke goen? Du gees zeréck op deng Plaz. Wou ech scho bei Tu an dann Olivier schonn den éischten Buschtaf O wosst ech schonn, dass et Olivier wahrscheinlech wier. An geet leeft hatt schonn dohinner an ech hu geduecht, jo ok, dat war et dann elo mat menger Seance vun Take Off. Tu, nee, nee! Ech ginn dir et. Tu, take two. Du gëss mir elo zwou Saachen, Jamie, mäi Jong. Zwou Saachen. Mir sinn zu 3. Wat maan ech mat zwou Saachen? Take two Olivier. Dat ass richteg. Dat ass richteg! Den Jamie ass weider! Ja, ech hunn et och grad rausfonnt. Ech hunn et och grad rausfonnt. Dat ass gutt, dat ass gutt gemaach. Dat, du hues et vill méi verdingt, du hues et vill méi schnell rausfonnt. Ech hu vergiess Oliver ze liesen. Jo, et ass vläicht net sou dat allerléifst wat ech gemeet hunn. Ech hunn och einfach aus Reflex an einfach bon bëssen aus Egoismus gehandelt. Ech meng mir hu sou vill Saache gebaut, ech hätt nimools geduecht ech kéint dat iwwerhaapt oder déi Maschinnen do benotzen, hätt ech och nimools ni vu mär geduecht. Mee et ass einfach, et et ënnerschätzt ee sech oft an ech hu geléiert et soll ee sech net ënnerschätzen. Ultra ultra traureg fir d'Tabea, hat hat et sou verdingt gehat fir weider ze kommen an un sech regrettéieren ech et leider elo bëssen hatt net weider gelooss ze hunn. Do fléissen se elo d'Tréinen, dem Tabea seng Tréinen, dat Take Off leider muss verloossen. Den Jamie, dee bleift e Kandidat hei bei eis a vun elo un gëtt et richteg spannend bei Take Off, der Science Challenge Show. I was sure it would made a few seconds. Leider net. Dat Schwieregst ass definitiv den Zäitdruck. Ausernee sollen halen an net zesummen därfen halen. Nee. Scheiss. Zwee, eent, drop! Take Off! Eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.